Tikilluaritsi. Eqqugassat. Eqqorniagassat. Aliikkutassiaq. Utaqqiisaarutaasumik saqqummiisualugu. Tikilluaqqusiuk. HH Suersaq. Ikuma. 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 Aasiit kingumut tallimanngorninngoreerpoq. Ikumallu toqqaannartumik aallakaatitsinissaanut sineriammiittusi tamassi isiginnaarluarisi. Ajoraluartumik ullumikkut Hans Jukku corona pillugu maaniissinnaanngimmat una tallimanngorneq paarlakkallassuara. Ullumikkut pulaartorisagut imminnut unammisartussaapput, aammattaaq ilissi sineriammiittusi SMS-ikkut nassiussillusi unammisinnaavusi. 15.000-it eqqorsinnaavasi imaluunniit 30.000 kroner. Unnummut aamma nipilersortut nipima appisimaartartussaapput. Uanga HH Suersamik ateqarpunga. Ikuma aallartippoq, isiginnaarluarisi. SMS-erit 1717. Marluk tassani eqquisinnaapput. Marluk. Qinigassaqarput marlunnik A imaluunniit B. Ajugaasinnaavutit, ajorsarsinnaavutit. Imaluunniit avissinnaavasi marluullusi. Nassuiaqqittariaqanngilaq. Ullumikkut inunnik sisamanik pulaartoqarpunga. Atagu inuttaat kikkuunersut ilisaritilaariartigit. Immaqa illit siulliukkutsigit, kinaavit taavalu aamma ulluinnarni sulerisarpit? Uanga Helga Kielsen Olsenimik ateqarpunga. Maannakkut GU-mi ilinniartuuvunga. Idrætlinje ingerlallugu. Illimmi? Yes, uanga ateqarpunga Moses Markussen Mølgaard, Ilimmarfimmi inatsiseerituunngorniarpunga massakkut, marlunngorpaminngaanniit fjerde semester ima aallartissuara. Pissanganaq, illimmi? Pipaluk Lynge Rasmussen, Inatsisartuni ilaasortaavunga. Arnatsiaq Martens, angalatitsivimmi sulivunga. Pissanganaq, tamassi maanga Ikumamut tikilluaritsi. Qujanaq. Tassa immaqa ilissi apereqqilaarussi. Immissinnut qanoq ilisarisimavisi? Tassa aappariippugut, ukiut marlunnguartuarpugut ukiumut. Ilissinni kina pitsaanerusoraasiuk? Aamma. Tassa marluulluta assigiinngitsunik piginnaasaqaratta, immaqa neriuppunga atorsinnaagigut. Ja. Pissanganaq. Ilissimi? Uagut ilaqutariilluta ikinngutigiippugut. Ungasissumik. Ilissinnimi kina kakkannerua? Naa. Pissanganaq, qilanaarnaq. Tassa kattorna aallartittussanngorpugut. Aallartinnginnitsinnili nipilersortuvut tusarfigeqqaalaassavagut. Nipima takanna. Eqqarsaatit takkussutara. Atukkagut paasilerlugit. Siunissarlu allanngussanerluni. Neriuuteqarfigilaarniartigu. Ujagarput nassaarissanerparput. Raamiupperilaarniartigu. Nipimakkunnut qujanaq. Kingusinnerusukkut tusarfigeqqikkumaarpagut. Massakkut tassa nalorsiissutissara siulleq tikittussanngorparput, ladies and gentlemen. Qanoq ippisi? Tassa imaappoq. Apeqqutit sisamaapput. Taavalu tamassi immikkut apeqqutit marluk akisussaavasi. Tassalu apeqqut ataaseq 1 pointimik naleqarpoq. Imaalisassuunga apereriarlusi, ilissi apereriarlusi, aperillusi. Atagu ilissi immaqa siulliukkussi, Helga aamma Moses. Apeqqut takulaariartigu. Imaapporlu. Imeqqutaalaq. Ilaasa seqernup timmiaanik taajungaat. Tassa aasaannarmi nunatsinniittarmat. Maani ukiaraangat allamut seqinnarilluartumut kujavartertarpoq. Sumut? Ima atuagassaqarnikuuvunga ima ungasut pillugit ersittarama sumut qartarnersut. Ima kujasissorujussuarmik pisarput. Ilimagigaluarpara Qalisersuaq Kujalleq. Kisianni Australia kujasittorujuugami. Kisianni ilimagivara. Aa, misilisarput. Tassa akissutersi uunga allaannassuarsi. Takutillugulu. Tassa eqqoriarparsi A, Qalisersuaq Kujallermut. Atagu eqqortut takulaariartigu. Yes, eqqorparsi. 1 point ilissinnut. Taava ilissi tulliukkussi Pipaluk aamma Arnatsiaq. Atagu apeqqut tulliuttoq takulaariartigu. Qeqertani aamma taakkunani mannissarniarneq inerteqqutaanngikkallarmat aasap ingerlanerani mannimmita qassimissaat taakkunani mannissarneqartarsimappat? Maani, nunatsinni. Atagu, imeqqutaallaat aasaanerani. Uummaa. Immaqa 100.000 amerlavallaariarami. Ala nunatsinni taamani ikinnerusimariarutta. Oke, kokke, gummiklokke. Uanga. Eqqoriaaginnassagut. Eqqoriaaginnaruk. Kisianni 100.000-iunngitsoq. Immaqa akornanni. 60, 75. Soorlu. 60. C eller D. Aa. D. Naa, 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 naa. Silatunerulerukuttooriaruk. Tassa eqqoriarparsi D. 60.000. Atagu eqqortoq takulaariartigu. Eqqorparsi. Tassa imaalerpoq uku 1 pointeqarput. 0, aa. Ilissilu 0 point. Yes, eqqaamallugu suli 1717-imut SMS-ernissaq periarfissaammat. Tassa illit sineriammiittoq 15.000-inik eqquisinnaavutit imaluunniit 30.000 kroner. Taava, yes. Massakkut ilissi peqqeriarussi. Apeqqut tullinnguuttoq ilissinngoortoq takulaariartigu. Erinarsuut kiatorikaarutsitsiarlinga. Kiap taalliaraa? A. Mads Grønvold. B. Søren Lange. C. Enok Poulsen. Imaluunniit D. Villads Villadsen. Nunngiliuk? Uunaliu. Ilaquttakka nalunngilaat. Ila. Ja. Mads Grønvold. Uka nalunaq. Uanga eqqoriassaguma Mads Grønvold. 20 procent chance. Uanga Mads Grønvold eqqoriassagaluarpara. Ila. Kisianni naluara eqqortuunersoq. Misissorput. Imaatermi. Aa, ajunngilaq misilissinnaavara. Eq. Aa. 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 Misiinnartigu. Nå, anu. Yes, tassa ilissi eqqoriarparsi A, Mads Grønvold. Atagu eqqortuunersoq takulaariartigu. Ai. Ajoraluartumik aamma ilissi eqqunngitsoorparsi. Taava ilissi Ipaluk aamma Arnatsiaq. Apeqqut eqqoriagassarsi takulaariartigu. Imaapporlu. Erinarsuutitoqaatitta ilaat Nunaga A, nunarsuup avannaani. Jep, taalliarisimavaa. Nunaga A, uumma ilaqutakassapput nuna. Aggulangu. Aammaluunniimmi lunngiinnarnik allassimagami, lunngiinnaallutta. B. 100. 100. Aamma oqaluttuassartaa ilanngutilaarsinnaavoq. Ilissi eqqoriarparsi B, tassa Aggu Lynge. Atagu eqqornersoq takulaariartigu. Yes, eqqorparsi. Qanormi aamma. Tarjormi. Tassa imaalerpusi. 1-1. 1 point, 1-1. Yes. Eqqaasitsissutigeqqilaassavara tassa 1717-imut SMS-ernissaq suli periarfissaammat. Aapis. Illit 15.000-inik nassinnaavutit imaluunniit 30.000 kroner. Ja! Eqqaamallugu unnummut SMS-issagavit 1717-imut. Ikuma et halv time siulleq ammassaaq. Ikuma to-lu halv time kingulleq ammassalluni. SMS-erluarisi tamaavissi. Tassa massakkut ilanngutassiaqqamik nalorsittaarutissamik takusussanngorpugut. Maluginiaqqussuaralu ilanngutassiaq malinnaaffigeqqeqqeqqeqqinnaassagassiuk apeqqutigisassannut akissutissaq tassaniimmat. Atagu ilanngutassiaq takulaariartigu. Danmarks Radio imaannaatsimut naalaarluarisi, ullumikkut tassa aamma assigiinngitsunik sammisaqassaagut toqqaannartumik aallakaatitsisatsinni sekundit 300.550 ingerlaneranni aallakaatitaq ingerlaqqissooq, sivisoqassooq, nammineq naatsorsorsinnaagassiuk naatsorsoriaannaavusi qanoq sivissiissanersoq. Aamma ullumikkut assigiinngitsunik sammisassatsinni ilaapput. Atagu pissanganartigu tassa massakkut tikippara. Neriuppunga naalaaqqissaassassisi. Atagu sianerfigilaassavara. Tassalu Egil Lund Lund Motzfeldt. Eqaligaarsiningaanniit, hallo. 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 Radio, radio, radio. Nipikilli, nipikilli, nipikilli. Nipikillilaar, nipikillilaar, nipikillilaar. Hallo, hallo, hallo. Hallo. Hallo, hallo, aap, aap. Egil Lund Lund Motzfeldt. Illit oqaluttuassaqarputit, takanna. Tassa oqaluttuassanulikkaarpunga. Oqaluttuassanulikkaarpunga. Egil Lund Lund Motzfeldt. Ja. Sooruna taama nipeqarpit? Tassa imaattoq issivertinnikuugama. Ima, arnaatitaarnikuugama tallimanik, meeralik. Ja. Taava utoqqatserpunga. Ja, ajunngilaq. Meerartaaqqikkusunnginnami. Taava ima issivertikkama taamanikkut. Kisianni qimaqqikkaminga. Ha? Qimaqqikkaminga. Qaammatit marluinnaat qaangiummata. Tassa aja. Kisianni aamma ajunngilaq, inuuneq ingerlaqqittarpoq. Ajunngeqaanga massakkut. Ajunngitsukuluuga. Ja. Ja, illit. Quersorusunnarmut. Ja, okay. Isumaqarpunga napparsimalilersutit. Illarusuppit? Naamik, illarusunngilara, tangajungunama unnginguna. Ja. Toqqatserpunga. Ja, immaqa nakorsiartariaqassuutit, quersorneq ajorpaluppoq. Ja. Ai, sooruna illarpit? Utoqqatsikuluaraluaqaaq kisianni illartissaagatta aamma maani. Illarsinnaatit. Aa, ja. Tassaqqinneqaaq illarsinni inuunammi. Ajunngilaq. Qujanaqaaq taamatut oqaluttuarfigilaarsinnaagatsigit. Ja. Aap, okay. Ajunngitsuutit. Ja. Jep. Aap, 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 jep, jep, aap, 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 jep, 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 bye. Tassalu Egil Lund Lund Motzfeldt qulatereerparput. Maanikkut raatiumi tusarnaakkatsinnut iluatsillugu aliortugaasut naluiuk atussavaat, Malik. Yes, tassa uani tamassi ataatsikkut eqqoriaasussaavusi. Eqqoriaanerlu taanna eqqorussiuk pointinik marlunnik eqquissuusi. Tassa 2 point. Apeqqullu nalorsittaarut imaappoq, atagu takulaariartigu. Egede Lund Lund Motzfeldt suminngaanneerpa? A, Igaliku, B, Upernaviarsuk, C, Qallumiut imaluunniit D, Eqalugaarsuit. Tassa takutiinnassuasi. Tassa tamassi eqqoriarparsi D, atagu eqqornersoq takulaariartigu. Tassalu Egede Lund Lund Motzfeldt Eqalugaarsuaninngaanniit, hallo. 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 Yes, tassa tamassi eqqorparsi. Tassa Egede Lund Lund Olsen Eqalugaarsuaninngaanneerpoq. Yes. Tassalu pointisi massakkut imaalerput 3-3. Naligiippusi. Massakkumut qanoq ippisi? Pissanganaq. Ila pissanganaq. Tassa SMS 1-imut makitaasoq piareersimagunalermat atagu nalunaarutigigallartigu. Tassaavorlu Dorthe Petersen Upernavimminngaanniit. Dorthe Petersen, pilluarit, aallakaatitassiap uumap naalernerani oqaloqatigiumaarpatsigit. Yes. Nipilersortugut kingumut massakkut tusarfigeqqittussaavagut. Nipima takanna. Nipimakkunnut qujanaq. Aallakaatitat una naalerpat tusarfigeqqikkumaarpagut. Massakkut tikipparput illoqarfik imaluunniit nunaqarfik sumiippa. Tassa nalorsittaarut una eqqortumik akigussiuk pointimik ataatsimik eqquissuusi. Tassa siullermik ilissi Hilkakkut Morsisilu apereqqaartussaavassi, tulleriissinnarlugit aperissuunga. Taava ilissi aamma kingusinnerusukkut tulleriissinnarlusi aperiumaarpassi. Siullermik una sumiittormi taavaana atagu takulaariartigu. Ilniunngiliuk? Avannaaniittoruna. Ila. Naa. Tagu akissutissat takulaariarutsigit. Tassa A, Sisimiut, B, Aasiaat, C, Qaqortoq imaluunniit D, Uummannaq. Una isigalugu asseq qaqqaqarpianngilaq. Sisimiut qaqqami. Aasiaat. Immaqa. Qaqqarinnginnera isigalugu ruujorillu ukua uaniittut isigissagutsigit uanga Aasiaat eqqugassagaluarpara. Aat. Aat. Aap, misissugaanni. Tassa ilissi eqqoriaavusi B, atagu eqqortoq takulaariartigu. Yes. Eqqorparsi. Atagu illoqarfik imaluunniit nunaqarfik tullinnguuttoq aamma takoriartigu. Kangerluup iluaniippoq. Unamita sumiippa? Iluliaqarpoq. Illoqarfiorpisinngilaq eqqusinngilaq asiki. Kujataaniippasippa? Asik. Qaqqaqarpoq. Aajukulu eqqoriagassat. Uannaani. Tassa A, Paamiut, B, Narsaq, C, Uummannaq imaluunniit D, Qaqortoq. Uummannaq. Qaqortuunngilaq ila. Uummannaq. Uummannaq immaqa. Uummannaq, issapput. C. Tassa ilissi eqqoriarparsi C, Uummannaq, atagu eqqornersoq takulaariartigu. Yes, eqqorparsi. Yes. Taava ilissi massakkut Pipaluk aamma Arnatsiaq tullinnguuppusi. Una siulleq illoqarfik imaluunniit nunaqarfik sumiinnersoq eqqoriartussaasarsi takulaariartigu. Tassa. Avannaani iluliaqarpoq. Eller hvad? Oh my God. Avannaaniippoq, aajuku qimmeq imaattoq. Tasiilaanngilaq. Eqqoriagassasilu aajuku. Tassa A, Upernavik, B, Paamiut, C, Aasiaat imaluunniit D, Kangaamiut. Kangaamiut imaattoq, akiani qeqertarujussuaqarpoq taavalu. Upinnaviunerpa? Aasiaanngilaq, aat. Aatsaagami Aasiannuereerpoq tassaqa. Upernavik. Qaqqai ilisarnarpat. Naa. Ungsak. Taasisariaqalissuusi. Naa. Sorleq? Upernavik. Aatsaagami Aasiaat ilaareerpoq. Silissi. Aat. Eqqoriarparsi aalajangiullugu. Upernavik. A, Upernavik, atagu eqqornersoq takulaariartigu. Yes, eqqorparsi. Sapinngilagut. Simanni inissisimalerpusi, Hilkakkut Morsisilu 5 point, taava Pipalukkut Arnatsiarlu 4 point. Pissangasaa. Ii, pissanganaq ila. Taava massakkut ilanngutassiaq nalorsiinertali. Aap, utoqqatserpunga. Suli ataaserooq. Allanngorpoq asseq kingulleq takulaariartigu. Uinginnaqqilaariarluta. Unamita. Narsaq. Kujata. Narsaq asasaara. Sianaluuiqqalerila Narsaq. Aajuku. Tassa A, Ilulissat, B, Narsaq, C, Qaqortoq, imaluunniit D, Nuuk. Nuuk, naa. Tassa ilissi eqqoriarparsi B, Narsaq, atagu eqqornersoq takulaariartigu. Yes, eqqorparsi. Imminersoq. Pissangasaalaaleraluarpoq. Tassa massakkut naligiilerpusi. Naligeeqqilerpugut. Pissanganarseqqinnaarpoq unnuup sinnera qanoq piumaarnersusi. Nan, nan, nan. Yes. Massakkullu ilanngutassiaq nalorsiinertali takusussanngorparput. Tassa erseqqissaatigissavara uani ilanngutassiami eqquigussi pointinik marlunnik eqquissuusi. Tassa 2 point. Uani ilanngutassiap tullia una oqaluttuarisaanitsinnut tunnganeruvoq, atagu takulaariartigu. Qangarujussuaq inuit nunaanni piniakkat kisiisa inuussutaagallarmata, amii kisiisa atisarineqartarallarmata, orsumillu kiassaateqarlutillu qaammaqquteqarallarmata, anngannguujunnguaq anaananilu ataatanilu nunaminni eqqissillutik inooqatigiipput. Anngannguujunnguaq! Ha? Paameqajaasaartunnguit! Aap. Sweet. Anngannguujunnguaq! Angittatsinippit? Aappi. Anaanamut angertassaanga. Unaavik angittatsinipput. Naakka angittattanngilatit. Pavanngaannattuaq kutigiagaatappoq. Tunapaalaattuammi taavaani. Angakkoq pujorsarniaat. Samanngaannaq imaannarsuarmit pujorsuaq majorassaarli arferit puisillu timmissat aalisakkallu pujorsuaq supoorsiuk ussikkassuarmik putseqili tunersuit tammaqilit uteqilit iia iia. Itsaama tinilimmigaavit, aamma una tinilimmigami. Aamma uanga tinilimmigaama. Sumi tinileraavit? Taami Anngannguujuk. Anngannguujunnguaq! Aajunakkullu. Yes, tassa takoqqammerparput Anngannguujunnguaq. Uani erseqqissaatigeqqissavara apeqqut eqqortumik akigussiuk pointinik marlunnik eqquissagissi, tassa 2 points. Apeqqullu atagu takulaariartigu. Angakkup serranermini uumasut suut taakkartorpai? A. Amaqqut, nannut aalisakkat arferillu. B. Qitsuit, terissat, puisit aalisakkallu. Imaluunniit C. Qimmit teriannissat, timmissat puisillu. Imaluunniit D. Arferit, puisit, timmissat aalisakkallu. Takutiinnassavasi. Tamassi. Uarput, yes, tamassi. D, eqqoriarparsi, atagu eqqornersoq takulaariartigu. Samanngaannaq imaannarsuarmit pujorsuaq majorassaarli arferit puisillu timmissat aalisakkallu pujorsuaq supoorsiuk ussikkassuarmik putseqili tunersuit tammaqilit uteqilit iia iia. Yes, tassa tamassi D eqqoriarparsi, tamassilu eqqorparsi. Yay. Pissanganaq. Tassa massakkut suli naligiittuarsinnarpusi. 6, 6. 7, 7. Aa, 6, 6. 2. Aa, 7, 7. Aa, 2 pointutoqqatserpunga. Yes. Aamma. Yes. Erseqqissaatigeqqissuara tassa Ikuma 2 massakkut aamma ingerlavoq, tassa 17 17-imut SMS-erlusi. 15.000 koruuninik imaluunniit 30.000 koruuninik eqquisinnaavusi. Yes. Massakkullu allamik eqqoriagassassinnik nalorsiissuteqassuunga, tassalu nipilersugaq killormut. Yes. Uku eqqoriagassat unamminermi kingulliummata ajugaanissassinnut aalajangiisuulluinnartussaapput. Tassa imaappoq: et, nipilersortup aqqa imaluunniit nipilersortut aqqi, 1 pointinnassutigisinnaavasi. Erinarsuutip aqqa aamma 1 pointinnassutigisinnaavasi. Taavalu saqqummersitaasa aqqa aamma 1 pointinnassutigisinnaalluni. Tassa katillugit 3 pointinnassinnaavusi. Soorunami imaassinnaavoq ataaseraannginnartusi aamma taanna ajunngilaq. Qanoq ippisi, pissangavisi naligiillusilu pinga? Pissanganaq. Ja. Gavekortinanniukkatta. Tassa nipilersukkat marluk tamassi eqqoriartussaavasi. Siullermik allamiut nipilersugaat eqqoriassuarsi taavalu aamma tullissaa kalaallit nipilersugaat. Holdit siulliit nipilersugaq siulleq eqqoriagassaat allamiutoortoq atagu tusaqqaalaariartigu. Ilkakkut Morsisimut. Qanormita ilissi eqqoriaassuisi? Adele, Rolling in the Deep. Taava albumi 1921-luunniit taama ateqarunarput. Taakku arlaat. Tassa aalajangertussaassuarsi illit arlaat. Ilinniarnerlusiuk. Arlaat. Uani. 19. Tassa Adele, Rolling in the Deep, 19. 21-luunniit. 19 ajunngilaq. Ajunngilaq. Uanili. 19. 19. Tassa aalajangiupparsi Adele, Rolling in the Deep, taavalu 19. Aap. Atagu killormuunngitsoq tusalaariartigu. Yes, tassa eqqorparsi Adele-iuvoq. Aamma nipilersuut ateqarpoq Rolling in the Deep. Kisianni pingajua 21-voq. 21, imaappoq pointinik marlunnik eqquivusi. Massakkullu kalaallisoortoq, kalaallisuut killormoortoq tusaalaassuarput. Hallo? Nej, innerulat. Innerulat. Tassa eqqoriaassussanngorpusi. Inuit ilannguit, Inuit ilannguit. Inneruula imaattoq nipilersortuupput. Inneruulat. Albumip atia. 81-imiunarpoq saqqummerpaa. 80, assut tamakku arlaanni. Inneruulat naajorarpugut. Immaqa. Aamma tummaatseqarpaat. Allami uanga imaattorsinnaanngilanga. Illit arlaanni. Uanga. Albumi eqqoriarnarpara Inneruulatut naajorarpugut. Tassa Inneruulat nipilersortut, nipilersuutip aqqa Inuit ilanngua albumi Inneruulatut naajorarpugut. Aap. Atagu tusaalaariartigu. Yes, tassa ilumoorpusi Inneruulakkuuvoq aamma Inuit ilannguaavoq. Kisianni pingajua eqqunngitsoorparsi, tassa albumi ateqarami Qaartartut. Aa, okay, aap. Tassa marlunnik pointinnappusi tassani. Yes, taava ilissi Pipalukkut Arnatsiarlu tullinnguuppusi. Aamma ilissi taamani eqqoriaasussaavusi, nipilersuutit killormoortut marluupput, aappaa allamiutut, aappaa kalaallisut. Siulleq allamiutoortoq tusaassavarput. Eqqoriaasinnaavisi? Bob Marley. Eqqoriarparput. Atorpaa Could You Be Loved? Kisianni albumia qanormaa. Saqqummersitap aqqa naluara. Taanna eqqoriarnissaa ajornartippisiuk? Love? Naa. Aalajangiippisiuk? Aap. Ila. Bob Marley, Could You Be Loved, taavalu albumi Love. Atagu tusalaariartigu. Kaakiakkerut. Taanna. Yes, tassa aappi Bob Marley-uvoq. Aap, Could You Be Loved-imik ateqarpoq. Taavalu kisianni kingulleq eqqunngitsoorparsi albumip aterivaa Uprising. Takuat. Tassa ilissi aamma marlunnik pointinnappusi. Tullinnguuttorlu nipilersukkat aappaat kalaallisut killormoortoq atagu tusaalaariartigu. Qanormi? Ja, atugaammaa qanoq ateqarpa? Qanormaa bandi ateqarpa? Qanormaa bandi ateqarpa? Yes, tassa qanoq ateqarpa kikkut saqqummersitarivaat, saqqummersitarlu qanoq ateqarpa? Oh my God. Nalunngilarput taakku Qaanaami saqqummersitsinikuusut tammaaveqqavugut. Naa. Ii, aaluunngilaq. Hayya. Avanersuaq. Thule Toqaq, imaluunniit naa. Thule Toqaq. Naa, Thule. Hayya. Taasisariaqalissi. Qanormaa ateqarpa? Qaa taasisa. Naa, nipilersuutigaakka tusarnaartarpakka. Kikkuuppat suna saqqummersitaq nipilersuutillu atia? Kaa piffissarujussuaq kiisa atulerpoq. Ja. Thule Toqaq. Thule Toqaq. Thule Toqaq. Sinneri eqqaamaavinngisissinngilaq. Aap. Ila, eqqaanngitsoorpoq. Tassa blanket. Pilluaritsi. Ajunngilaq, tassa akissutersi Thuletoqaq. Atagu killormuunngitsoq tusalaariartigu. Qanormaa atillit. Tassa ilissi eqqoriarparsi Thuletoqaq. Kisianni nipilersuut ateqarpoq Ihiileraangakki. Taava nipilersortuupput Anguigaq. Anguigaq. Taavalu albumi ateqarpoq Qiviatsiarannga. Yes, tassa imaappoq Morsisikkut Hilkalu ajugaasuupput. Pilluarujorujorujussuaritsi. Qujanaq. Aajuku KNR-iminngaanniit. Anguigaq. Isissutissat. Wow. Gavekorti. Pilluaritsi. Qujanaq. Annipitunga. Taava. Tassa imaattarpugut maani. SMS-ertorpassuit nunatsinni. SMS-erneq ataaseq 12 kroneqarpoq. Taakkunanilu 2 kroni ajunngitsuliornermut tutsinneqartarlusi. Luni. Taava ilissi Morsisi aamma Hilka aalajangertussaavarsi SMS-ernikkut taakkua 2 kronertaat ajunngitsuliornermut tutsissallugit. Ilissimita sumut tutsikkusussinnaavisigit? Periarfissammaassuusut. Red Barnet. Taavalu Røde Kors. Taavalu Neriuffik. Arlaannik isumaqarpunga. Tassa arlaat. Uanga Røde Kors eqqarsaatiginerullugu. Røde Kors. Yes, tassa ilissi taakkua ajunngitsuliornerit Røde Korsimut tunniukkusuppasi. KNR-ip taakkua tunissuteqarfigiumaarpai, qujanarlu. Qujanarujorujussuaq unnuk manna peqataasinnaagassi, tamassilu ajunngitsorsuarmik kissaappassi. Qujan. Qujan. SMS-erit 1717. Marluk tassani eqquisinnaapput. Marluk. Qinigaassaqarput marlunnik A imaluunniit B. Ajugaasinnaavutit, ajorsarsinnaavutit. Imaluunniit avissinnaavasi marluullusi. Nassuiaqqittariaqanngilaq. Yes, massakkullu SMS 2-mi makitaanikoq saqqummiuttussanngorparput. Tassalu Abraham Løvstrøm Maniitsuminngaanniit. Abraham, pilluarit. Tassa massakkut sianerfigissuatsinni kattorna ilinngikkallaak. Siullermilli SMS 1-imut makinneqarnikoq attavigeqqaalaariartigu. Hallo? Dorthe, tusaasinnaavigaa? Pissarsiariniarsarivarput. Atagu, hallo, Dorthe, tusaasinnaavigaa? Aap. Illit Dorthe qanorippit, pissangavit? Hallo. Hallo, tusaasinnaavigaa? Aap. Qanorippit, pissangavit? Us. Okay. Illit ukunani sorleq toqqassuiuk? A. A toqqarpat atagu. Ti, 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 ti. Takulaariartigu. Tassalu 2 makippat. Imaassinnaasoq eqquisutit, imaassinnaasoq eqquinngitsoortutit, apeqqutaalluni SMS 2-mi makitarput qanoq eqquissanersoq. Atagu Abraham Løvstrøm, illit tusaasinnaavigaa? Aap, tusaavak. Yes, illit qanorippit, pissangavit? Tupannikuunermit. Yes, tassa illit ukunanimita sorleq toqqassuiuk? Ja. A og B. B. B toqqarpat, yes, aap. Atagu takulaariartigu. Ta, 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 ta. Yes, aamma illit 2 makippat, tassa imaappoq marluullusi 30.000 avittussanngorpasi. Yes! Pilluaritsi. Qujan. Yes. Qujan. Ilissilu. Qujanaq. Ja. Ilissi maani studiumi pulaartusi qujaffigeqqikkusuppassi. Ilissilu aamma sineriammiittut SMS-ertusi qujanarujussuaq unnuk manna peqataagassi. Minnerunngitsumillu aamma aatsaannguaq makitaasut eqquisullu aamma pilluaqqorusuppagut. Tulliani tallimanngorpat aamma Ikuma toqqaannartumik aallakaatinneqartussaavoq. Maannalu unnuk naggaserlugu nipimakkut nipilersoqqittussaapput. Unnummut qujanarujussuaq, nipima takanna. Avammut qinngornera aqqutissiui.